Halo Sobat Happy and Healthy dimanapun Anda berada, masih bersama dengan Yuyem. Kali ini yang akan saya sampaikan yaitu bagaimana cara mengobati sakit batuk dengan bahan-bahan yang ada di sekitar kita. Yang pertama, kita bisa menggunakan kunyit. Caranya parut kunyit kemudian peras airnya, bisa juga dicampur dengan madu kemudian diminum 1 sendok makan saja, diminum sebelum tidur. Yang kedua yaitu jahe. Bisa dibuat seperti wedang jahe pada umumnya kemudian diminum. Yang ketiga yaitu jeruk nipis. Jeruk nipis kita belah kemudian kita peras, bisa dicampurkan dengan kecap atau dengan madu kemudian kita minum. Yang keempat yaitu kencur. Langsung saja kita parut kencurnya kemudian kita peras dimasukkan ke sendok, dicampur dengan madu kemudian langsung kita minum. Yang selanjutnya yaitu air garam. Kita bisa juga menggunakan air garam untuk berkumur-kumur, di mana air garam tersebut bisa untuk mengobati sakit tenggorokan yang sakit. Yang ketujuh madu, yaitu langsung saja dikonsumsi dengan sendok pagi dan sore. Yang selanjutnya yaitu bawang putih. Bawang putih di sini dimasukkan ke dalam masakan, misalnya kita memasak ditambahi dengan bawang putih yang agak banyak tidak apa-apa, atau langsung dikonsumsi dengan cara mengunyah atau direbus kemudian kita makan. Kemudian sup ayam dimana sini kalau sup itu kita mengandung banyak vitamin karena ada sayurannya, kemudian rempah-rempah kita gunakan. Dalam sup itu kita gunakan rempah-rempah seperti bawang putih, bawang merah yang sudah digoreng, kemudian kita tambahkan dengan biji pala dan biji lada. Nah, dengan rempah-rempah tersebut sup akan menjadi hangat dan rempah-rempah tersebut akan menghangatkan tubuh kita yang dapat meredakan sakit batuk. Yang selanjutnya yaitu dengan cuka apel. Cuka apel dicampur dengan 1 sendok makan madu kemudian kita minum. Juga bisa menggunakan dicampur dengan air biasa, air hangat biasa, langsung kita minum. Itulah beberapa bahan yang dapat kita gunakan apabila keluarga kita ada yang menderita batuk. Sebelum kita dibawa ke pusat kesehatan, tidak ada salahnya apabila bisa menggunakan bahan-bahan tersebut. Terima kasih sudah mengikuti video saya. Ikuti video saya berikutnya ya.